Республиканың национальнай паза территориальнай политика министерствозында пӱӱл пастағызына тӧреен тілге чарыдылған марығның салтары иділді. Пастап ол Пии аймаанда ла иртчең полған. Анда 10 000 ахча тиңнелчеткен сертификат сыйлалҷаң. Амды андағ оңдай тӧреен тілін матлама пілчеткен прай Хакасиядағы палаларға пирілче. Чиңісчілерге тізең 15-ер муң ахчалығ сертификаттар кӧріл парғаннар. Аннаңар даа пӱӱл пу марығда 101 олған араласхан. Оларның 93-і чиңіске читкен. Пу марығ пӱӱл пандемия пол парды онлайн, роликтер сурып, видеолар сурып піске сыхханнар, и чарғыҷылар кӧргеннер піди, ниме, видеоларды. Паза чылға чӧп тут салдыбыс тіріге тоғазарға, аймахтарзар комиссия чӧрер, и палаларды тіріге комиссия позы чоохтазар, сурығлар пирер. Паза чылға бюджетке ахча кир салғабыс, уже пу марығ хайди дее полар. Паза чыл, чахсы піске глава поддержка пирче пу марығды иртірерге, прай сертификаттарды позы теен пирер. Марығ кирексіністері хоостыра пастағы класстағы олғанға иб аразындағы чуртастаңар, сӧбіредеңер чоохтап пирерге киректелген. Хайди чоохтан полчатханы, сурығны хайди оңарчатханы паза орта нандыр полчатханы хайығға алылған. Че пастағызына иртчеткен марығға іҷе-пабалар чахсы ла тимнен полбааннар. Аннаңар чарғыҷыларның мындағ чӧптер сығысхан. Ноға даа кӧбізі, ниме, олғаннарны литература тілінең чоохтанарға ӱгреттірлер. Мин сағынчам, анзы кирек чоғыл. Мына мындағ чӧрімде пастағы классха парчатхан олғанның ӧӧн, ниме, ол тӧреен тілі, іҷе тілі. Піске ол ниме кирек, піліп аларға. Хаҷан олған позының тӧреен тілінең аал, ниме, даа чоохтанчатхан сӧбіреде, олаңай чоохты кӧзідерге кирек. Пар андағ тоғыстар, чибіргі азыра олғанның, я, ниме, диалект сӧстері сыхса, пісті ол уғаа ӧріндірген. Хайдағ даа тілнің, ниме, ӧӧні ол диалект, сағай диалекті ползын, ниме, шор диалекті ползын, хызыл диалекті ползын, я, хаас диалекті ползын, ол пісті уғаа ӧріндірген. Марығда 100 тоғыстың аразында иң кӧп Ағбан городтаң 22 олған араласхан. Ікінҷі орында Асхыс аймаа. Пасхаларының анаң даа асхынах. Хакас ааллардағы олғаннар пос тілінең чоохтасчатханы іле пілдірче, че городтағылар даа халбинчалар. Мин пӱӱн махтабызар чыхсам Ағбан городтағы палаҷахтарды. Ӧӧнінде пастағы орын пирерҷікпін Тарбастаева Паина Каврисовнаға. Олардың роликтері уғаа чахсы полған, олар пір ле чирде нимес, нинҷе-нинҷе орында, ниме, сууртырлар. И паза паланың ибде іҷе-пабазынаң хайди чоох алыс пілчеткені анда уғаа чахсы кӧріт парған. Паза пілдістіг аймахтағылар, олар уғаа мағат чоохтанчалар, оларны алза, Хызыл Хыры суғдағылар посты уғаа мағат кӧзіт пиргеннер, анда ааллығ хызыҷах, фамилиязы Асочакова. Ол, ниме, іҷезіне экскурсия иртірген тадар иб істінде, и хайди талған иділчеткенінче пастағызынаң сығара, ниме, пу чииске читіре, хайди ол аны, ниме, сӱтнең пуралап алып чіпче, ол ағаа читіре прай чоохтап пирген. Тиксі алза, пу марығ чахсы ирткен. Анзы пістің тілні кӧдірерге паза тилідерге уғаа тузалығ полған. Аннаңар пазағы чылда аралазарға сағынчатхан іҷе-пабаларға палаларын пӱӱнӧк тимнирге киректелче.